Boy, afɔ ŋɔ maa ni. Oh, di kandi na niŋ hard pam. Serious. Ti pakiya ti loori outside maa. Na ka ku chana shɛli ni soli maa furi ma nyaɣa ma. Oh. Eh, a yɛli Dagbani maa. Okay. Yeah, Ruby. A yi niya ni n bɔra. Seriously. So gbaaga pam. A niya binshɛɣu kam a ni bɔra, yɛn niŋ li mi taa. Oh, see! Aba! Eh, see! You know, liɣiri maa beni mi. A nyɛ ban bala maa? Ban yila ban yɛla nima ka o suhu ni gbaaga shɛm maa. Oh no, mi ni ni explain shɛm. A yi yɛtɔɣa maa, ya o ni yɛra maa, moto kin pun va bi nɛma. Moto kin pun ti pun paaki ba out. So nyama like a ni bɔri binshɛɣu kam ku yɛli di je ŋun yɛn niŋ li mi taai. A nyɛ ni yɛli shɛm maa, so a ku ka problem kaman irin anything dunia zaa kaman a ku bɔri binshɛɣu kam nyin yɛli ma a baŋ ni yɛli shɛm maa so di zɔri dabiɛm ɛhɛn di tuna a niŋ serious. Okay, Ruby. Ruby. A nyɛ n zo maa ni yɛli shɛm. No, a mi binshɛɣu. I show you my things. No? Yeah. Ruby chɛɣu n nyɛ binyɛra maa. Super, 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 super. Oh, nothing, nothing. Naawuni na. Nothing. Binshɛɣu. You know, Ruby. So, I mean, oh, okay. Oh, laɣiri maa, a tam li niŋ kaa maa ni. Shit! Chairman, oh, chairman. No, you know, oh. Okay, Ruby, a mi binshɛɣu. Duŋ because o tamya laɣiri maa niŋ kaa maa ni. So di nyɛ shɛli kam, duŋ maa kana. You know? Yeah, man. Maa mi ŋun kanni maa diri ka problem. Maa mi ti yɛn doli mi ti yo stadium gadam show maa. Oh! Maa mi ti bet. No problem. Tincha. ATM bia. Yeah, tincha. Ka problem. Okay. So Ruby, a kpe wo.